O dophani borok rok ba mokolni muktwi khiklaina bagwi de kwthang tongma klai si. Salbrum o rangchak hao kwthar mokolni muktwi khiklaimang bisi thango, bisi phaio. Obo haino kaisa bwsano thinang kwchwng swnamna uansuk phano rwngnok kotor, rwngnok yung kotoro pori rinani, PhD khlai rinani, doctor porinani kok uansuknani ulni kok siko. Rwngnogo nok ganao si bwsano horna sudesi rang puisa kwrwi nukhung bigra rang thong kebel birmano kwlai ma tong sio. Jora kaisao dophano phiyokna bagwi kwtal haste swnamnai hinwi chobabo ongkhorjamani, phiyaba twidulnairok luku adongrok hamyangma bai dophano hamjagwi tongphano nogo siring sorong khe achugwi tongna nangkha o biyal bikhatani bagwi. Obo haino mangpli kasai phaikha Ompi Bidhan Sabha bai khopjak Gamako amchaio. Pharsalo Tipra Mothani sengkrakrok bubagrani kok pirwi tongma jorao obo hai jwngjal mokolo kwlaiwi Tipra Mothani samung tang kwrak borom gwnang David Murasing birmano kwlaijak nukhungni logio bwchakha. Je nangma chubanai mungsa uanana nangya kok rikha, logio phan rikha borom gwnang MDC Sodagar Koloi sak baithangbo. Belai uanajaknai kok wngkha amchainino MLA borom gwnang Sindhu Chandra Jamatia waisa phano lukurokni kwcharo berai nai phaiya. Tamo jwngjal kwchaui tong, tamo manthai manya wngwi tong o rangchak hani bwsarok cherwi nai phaiya. Nai naidi chini tisajak mangpli o hani bwsarok tamoni bagwi mokolni muktwi khiklaina nangkha o rangchak hao. Kaisa lekhai bwsa lekha phwrwngmaliya no. Hwnkhe Je porikha paimani nogo ang toima paikha rang rwmani haphar kwrwi. Class 11 o pore o. Hwnkhe class 11 o khoroksa pore o, bono phwrwngmaliya. Phwrwngmaliya wngwi ho ang sai tongsi ale khai hwnkhe ang bahai phwrwngma sai chok tongo no ang phwrwng tongo. Hwnkhe mungsa kwrwi labar tongsa rok tongnwi rok bai tongsi ang phwrwngliya ta hwnkhe tabuk tabuk alka hwnkhe ang phwrwngmaliya ta ang. Omono nirokni bwkhani kok simani bagwino chini MDC chwng hai onano neta rok. Malai roi pharo bai gera. Onano neta rok, ole chini MDC. Abono MDC. Ang khe okol pharo malai roi bai hini sa. Hwnkhe chini MLA tongo borok phaiya de? Borok phaiya ya. Na Sindhu song phaiya. Borok borok no oro bo ang ba tong ya. Tang ba. Khe neta kotor rok khe siniya do. Borok no ang tubu tong ya u sara sa je da borok ni kendro bo kisa man chang te borok ba tong ya bole borok na ya to. Thik ase, hwnkhe bono main kok hwnkhe tongo tongya. Kok khe si bai, sobo bai tong tongya bo factor ya. MLA wngthung, MDC wngthung, montri bo khe jotoni si. Vote rok phano se alada alada phano jotoni bagwi si ma khe. Bono siwani bagwi nini nirokni bwkhani kok siwani bagwi no chwng tabuk para para ma phano lai si. Soba soba bo bahai bo somosya o tong, kosto o tong. Class 11 na? Thik ase, hwnkhe chini dara soba tong oro para o. Oro para ni soba tong. Dara para, soba para ni oro ni. Thik ase, chwng omo. School rohormaliya. Class 11 no? Thik ase. 11 no tak kwlai kha ta. Taklai poroi tongo na? Ta poroi tole tongo. Okli pore waisa usu thang dang, waisa usu rohorma. School o, poroi school o, Omorpur school o. Omorpur, English o. Thik ase, chwng salainai. O kokno chwng nailainai. Mungsa porsa khainai, hingkha khe nirokni rojgar ni kono lama kwrwi na. Family bo kono income ni source kwrwi. Thik ase. Laba tong sa tong ni bwta bo hi kok banglaijak, mobile rok bo ma rolo ha, ang bo mobile 15,000 roi ma rolo ha, jala saya. Khe nogo kok banglaijak. Rang kwrwi ni bagwi tei income rok. Thik ase, taka di, bai. Taka di, chwng omo tongo. Chini MDC song tongo, loge gosip tongo, chwng. Chwng kaisa kaisa chwng bebosta khainai. Kaisa kaisa bebosta khainai. Tawara de, bebosta khainai. Nainai. Abono MDC chini amchaini secretary tongo.